czym. Chciałem mieć tatuaże, podróżować, zwiedzać świat, pięknie żyć, garściami życie brać. Chciałem być piosenkarzem, chciałem mieć pełne sale, podróżować, zwiedzać świat i wiele pięknych, pięknych kobiet znać. Przemierzyłem cały świat, od Las Vegas po Krym. Zdałem 1000 stali kart, które lubią dym. Skasowałem kilka bryk, nie żałuję dziś, nie żałuję dziś. Chciałem dać coś dobrego, dałem tylko siebie. Los okrutnie ze mnie dwie, gorzki gnał, nie szczędził mi. Chciałem wieść coś nowego, chciałem mieć więcej wiary. Przemierzyłem cały świat, od Las Vegas do Krym. Dałem 1000 stali kart, które lubią dym. Skasowałem kilka bryk, nie żałuję dziś, nie żałuję. No, w kolejności drugi był Adam, proszę. Jak autoprezentacja, no to trudno. Tak wygląda. Jeszcze jako dziecię małe byłem w zoo, blisko słonia. Efekt tego ma głuchota. Efekt tego ma głuchota. Nie potrafię nutek składać. A tak bardzo tego pragnę, że szkoda gadać. Zazdroszczę takim jak Rysiu, co dźwięki, nuty umieją składać, instrumenty im posłuszne, a ja? Szkoda gadać. Tylko czasem się wyrywam, próbuję śpiewać, słowa układać, lecz gdy widzę waszych lizów dręki, smutno mi się jakoś robi. Szkoda gadać. Postscriptum. Coś mi jednak w życiu wyszło, bo nie wszystko jest na B. Parę spraw się załatwiło, także fajnie, żyć się chce. Na dodatek, moi drodzy, prawie w dzień moich urodzin, gdzieś w okolicach ostatnich świąt, prawnuk na świecie wizytę złożył, powiększając szczęścia krąg. Gustaw zapomniał dodać, że to jest mój debiut, także proszę o wyrozumiałość. Żeby się nie usprawiedliwiać. Mój talent. Matejko nigdy ze mnie nie będzie, lub jakiś tam Gałczyński. Lecz jeśli się dobrze postaram, na pewno będę Urbińskim. Talentów z worka wyciągnę bez liku lub troszkę, a może wcale, lecz talent wyjdzie ze mnie na pewno, nie teraz. To w karnawale. Coś narysuję lub stworzę dzieło, albo zaśpiewam lub wiersze błysnę z
swój talent wyjmę z kieszeni spodni i komuś wcisnę. Więc aplauz przyjdzie i wielka sława i fanów tłumy pod drzwiami staną. Pod sceną rozlegną się gromkie brawa i będę personą znaną. Tak myślę, dumam i w końcu chwila nieubłaganie przede mną stanie. O czym ty myślisz? Ty stąp na ziemię i zacznij normalnie żyć, baranie. Raz. Jeszcze. Nie. No to kolejna osoba do odgadnięcia. Egzotyczne morza amerykańskie, głębokie kaniony, praca i dzisiejsza chwalebna. Imię jej opromienia. Lubi władać, czynem się chwalić, jeśli nie zabronione. Taka jest właśnie nasza wciąż kwitnąca Terenia. Tak, zaliczamy, pani była gotowa to powiedzieć, a ja się rozpędziłem. Terenia szybka jest. Proszę, Tereniu, autoprezent. No teraz może ja tak, po prostu skromnie o sobie. Jestem kobietą o srebrzystych włosach i ciągle młodym sercu, pełnym miłości i wiosennych marzeń. Lubię czasami krótkie chwile zapomnienia, drżenia miłosne serca, śpiące motyle na chwilę obudzić, mieć myśli nieuczesane, słyszeć słowa niewypowiedziane, czuć ciepło twoich spojrzeń. Przecież wolno marzyć i wspominać o miłości. Zapomnieć o drążących serce zbyt smutnych wspomnieniach, być pełnią życia słoneczną w te upływające chwile. Jestem sobą. Kolejna osoba. Artystyczne szepty trysnęły z jej dobrego serducha. Na przemian aktorką i poetką, gdy przyjdzie wena. Ona cierpliwie wewnętrznego głosu słucha. Pisze i gra pięknie, jak każda słynna. Proszę. Myślałam, że to ja mam poznać siebie. To była niespodzianka. Ja sobie pozwolę wstać. Mnie się źle czyta na siedząco. Ja chcę zostać między wami, więc podzielcie się rolami. Jestem brzydka i nie śpiewam, ale serca wam zagrzewam. Nie mam głosu ni zdolności, ale lubię naszych gości. Dla nich dusza moja śpiewa i do grania mnie zagrzewa. Może ruszam się niezgrabnie, nikt was nie wie, co mam na dnie. Moje serce rzewnie płacze, że ja sceny nie zobaczę. Wy jesteście już gwiazdami. Nie nadążę ja za wami. Każdy ma tu swego. Tylko dla mnie brak takiego, co by tulił mnie do siebie, żebym czuła się jak w niebie. Nie wiesz, co nam życie niesie. Może kiedyś cię zachwycę. Dziękuję. Brawo. Tak, kto ma tyle wdzięku, co ja nie. Tak, to kolejna osoba. Przewodziła, odkrywała ludziom europejskie szlaki. Z polotem jedną podróż kończy, drugą zaczyna,
aż zgubiła serce na krańcach ukochanej Itaki. Została poetką, a na imię ma Krystyna. Witam. Przepraszam, ja też jestem taką nowicjuszką w tym fachu, na pewno. Ja wybrałam wiersz, której autorką jest Marti, który trochę ma ze mnie, w tym wierszu jest trochę ze mnie. Tak, jestem kobietą. Popycham drzwi, chociaż jest napisane ciągnąć. Śmieję się jeszcze bardziej, kiedy próbuję wytłumaczyć, dlaczego się śmieję. Wchodzę do pokoju po to, by zapomnieć, co miałam tam zrobić. Ukrywam swój ból przed tymi, których kocham. Mówię, to długa historia, kiedy nie chcę wyjaśniać tego, czego nie chcę. Płaczę częściej niż myślisz. Dbam o ludzi, którym na mnie zależy. Jestem silna, dlatego że muszę, a nie że chcę. Słucham cię, nawet jeśli ty nie słuchasz mnie. Dziękuję. Została jedna osoba, to już chyba cały chór od razu odgadnie. Ale myślę, że dla niej, bo to jest tajemnicą, co ja napisałem, nie wiedzą. Wierzcie mi państwo, oni też nie wiedzą, co ja myślę o nich. No i państwo też to usłyszą. Dla niej poezja, muzyka, powietrze równoważne. W emocjach grozi nie rośnie lub się pięknie rozczula. Towarzysko żartobliwa, choć życie traktuje poważnie. Na co dzień po prostu Urszula. Ja dzisiaj o innej mojej stronie. Moja wena jest kapryśna. Marszczy nos w natężeniu, ogryza ołówek i z kąta w kąt się błąka. Tu podfrunie na chwilę, pobałamuci z muzyką po kątach. To rozpuści włosy rozmarzona i w porach roku się przegląda. A ja czekam cierpliwie, aż zadumana błądzić ze mną zechce po polach i lasach. Czekam cierpliwie, aż schowa się nutą na pięciolinii. I najbardziej wtedy lubię, gdy księżycową i srebrną nocą ją lirycznie przychołubię. Dziękuję. Tak. Też będzie trochę zagadek. Pierwsza z nich, cytat, znany dosyć, znaczy państwo odgadną. Z kobietą nie ma żartów. W miłości czy gniewie, co myśli, nikt nie wie. Co zrobi, nikt nie zgadnie. Czerwik. O, za dużo mi państwo przypisujecie, nie. Ale znana osoba, podpowiem, że na pewno Polak nieżyjący. Imię Aleksander. Brawo. Urta Ewcia, tak? No, Pedro, oczywiście. Okej, okay. To Andrzej. To ja teraz na antenie, dziura w desce Kasia, albo wysokie płoty tato grodził. Wysokie płoty tato grodził, wysokie płoty tato grodził, żeby do Kasi, żeby do Kasi nikt nie chodził, do Kasi, żeby do Kasi nikt nie chodził. Ale ta Kasia mądra była, ale ta Kasia mądra była. I dziurę w desce, i w desce dziurę, i dziurę w desce wywierciła. I dziurę w desce, i w desce dziurę, i dziurę w desce wywierciła. Oj, żeby nie ta dziura w desce, oj, żeby nie ta dziura w desce, byłaby Kasia, Kasia by była. Byłaby Kasia panną jeszcze,
byłaby Kasia, Kasia by była, byłaby Kasia panną jeszcze. Tęgich ślusarzy tato wzywał, tęgich ślusarzy tato wzywał, żeby u Kasi, żeby, żeby u Kasi nikt nie bywał, żeby u Kasi, żeby, żeby u Kasi nikt nie bywał. Ale ta Kasia sprytna była, ale ta Kasia sprytna była. I zaraz kluczyk, i kluczyk zaraz, i zaraz kluczyk dorobiła. I zaraz kluczyk, i zaraz kluczyk, i zaraz kluczyk dorobiła. Oj, chyba przez ten mały kluczyk, oj, chyba przez ten mały kluczyk chodziła Kasia, Kasia chodziła. Chodziła Kasia w wianku krócej, chodziła Kasia, Kasia chodziła. Chodziła Kasia w wianku krócej. Oj, nie pomogą tato płoty, oj, nie pomogą tato płoty. Gdy Kasia rada, gdy rada Kasia, gdy Kasia rada na zaloty. Gdy Kasia rada, gdy Kasia rada, gdy Kasia rada na zaloty. Chyba gitary nie słychać. Słychać coś gitary? Tak? Bo mi się wydaje, że gdzieś mi zginęła gitara. Gitary nie słyszę. No. A ja Państwu taki wiersz, który napisałam o wiośnie. Wiosna i ty. Pąki okryły drzewa. Czy widzisz to ty? Już w powietrzu czuć zapach wiosny. Czy czujesz to ty? Serca biją coraz mocniej. Czy słyszysz je ty? Kwiatki główki wychylają. Czy słyszysz ich szept? W oczach mam radości łzy. Czy ty o tym wiesz? Wszędzie słońce, kwiaty, miłość. Czy widzisz to ty? Miłość barwy sieje w krąg. Wiem, czujesz i ty. Wiosna niesie wszystkim dobre dni. Wiesz o tym i ty. Dziękuję. Proszę Państwa, to ja pociągnę ten temat o wiośnie. Jest mi smutno, czasem źle, jak pogoda, duch mój zmienny, w sercu cisza, a myśl się rwie zmieniać życia miks codzienny. Nie mogę dłużej snuć tę tęsknotę. Niech już przyjdzie ta marutka, wyjdę jej naprzeciw, wzmóc ochotę, by słoneczną była i cieplutka. Z nią najmilszy jest spacerek, gdy wybrzmiewa śpiew skowronka, a nektarem raczy się koliberek, gdy w moim sercu zakwita łąka. Wiosno moja, ty, muzo radosna, stęskniony, czekam cię. Dla ciebie miłosna nutka w sercu do czynu się rwie. Wiosną zawsze miłe miewam sny i czekam na ciebie. O, przyszłaś. A, to ty. Dwie miłości. Pierwsza miłość jest jak kryształ. Pierwsze twoje łzy. Pierwsza miłość jest jak moje niebo, lśniące w bezmurną noc. Pierwsza miłość jest tak piękna i tak szczęśliwa, ja nikt nie potrafi opisać. A druga? A drugą miłością jesteś ty. A ty to ja, a my to pierwsza miłość.
No, będzie muzycznie. Niespodzianka od Urszuli. Zapleć palce z moimi i chodźmy, chodźmy ku wiośnie. Już ubrała błękitne pończoszki niebu, przebiega radośnie. Zwiewna i młodziutka płynie z wiatrem we włosach. Chodźmy, zaplączmy się w jej sukienkę, niech nam zaszumi miłością. Niech nas omami różowo-żółto-liliowo, tęczowo zalśni słońcem, będzie kolorowo. Niech nas omami różowo-żółto-liliowo, tęczowo zalśni słońcem, będzie kolorowo. Wiosenka, wiosenka, zielona piosenka, przemknij obok nas, miłością zaśpiewaj, rozkołysz nad nami swoją maść. Zapleć palce z moimi i chodźmy, chodźmy ku wiośnie. Zapleć palce z moimi i chodźmy, chodźmy ku wiośnie, chodźmy ku wiośnie. Właśnie zakwitna biały sad. Żeby było troszkę zadziornie, żeby było troszkę bardziej zadziornie i wesele, ja sposiłkuję się flaszką Zbysia Tomskiego, którego tutaj dzisiaj nie ma, ale małżonka jest. Skorzystam. Tym bardziej, że ta flaszka jest taka, że tam można pcie, jak to mówią w skrócie, odmienić. Cud okulistyki. Gdy ujrzałem moją miłą nago w pościeli, to żałowałem, że mi zaćmę zdjęli. Wtórując Adamowi, może ja swoją flaszkę przedstawię. Modna pani. Ubierając się zgodnie z panującą modą, była dla męża finansową kłodą. Drążąc temat okulistyki, gdy mi zaćmę zdjęli, autentycznie obydwa oczy. Oczy mam sokole. Nawet zobaczyłem rogi na swym czole. Nawet zobaczyłem rogi na swym czole. Mężczyźni to oczywiście zdobywcy. Mężczyźni to oczywiście zdobywcy. I kolejna flaszka. Veni, vidi, vici, pomyślał, kładąc rękę na jej smukłej kibici. No, muszę przerwać to przekomarzanie się kolegów. I znów jest do odgadnięcia znany, bardzo znany cytat. I ciekawe, czy ktoś z Państwa, trudny do odgadnięcia, bo to ma bardzo starą datę. Żona dla młodego mężczyzny kochanką, dla dojrzałego towarzyszką, dla starego pielęgniarką i w każdym wieku jest pretekst, żeby się ożenić. Jak myślicie Państwo, kto to powiedział? No, to jest znana sprawa. Zygmunt Stary. Tak, ale podpowiem, że to nie w Polsce. Anglik. Nie Bernard Shaw też nie. Może Bernard Shaw powtórzył, ale ktoś pierwszy to wymyślił i powiedział. No, to jest trudna sprawa, nie odgadniecie Państwo. Musielibyście dużo czytać filozofii. Francis Bacon, angielski filozof, epoka baroku. Bardzo mądry, poczytajcie Państwo. T-
Tak. To czekamy kolejny wiersz. O wiośnie. Autorką jest Basia Lewandowska. Pochyla się sosna ku sośnie i szumi. A o czym? O wiośnie, że wiosna wędruje po dróżkach i czasem wyczynia jak wróżka. Gdy wiosna uśmiechem zabłyśnie, to z ziemi wyrasta przebiśniek. Gdy stanie w tym miejscu za chwilę, pojawia się śliczny zawilec. Gdy wita się z wiosną leszczyna, to wiosna jej kotki przypina. Stanęła dziś wiosna nad klonem i klon ma już pączki zielone. A dąb się ogromnie złości i też zielenieje z zazdrości. A ja napisałam o nas, to znaczy o kobiecie. Stąpasz lekko jak wietrzyk, dywan kwiatów ściele się u twych stóp. Ty kobietą jesteś, ostoją świata tego. Ból, cierpienie niestraszne są tobie. Odradzasz się jak feniks z popiołu. Jak wiosna każdego roku, by dać początek życia na ziemi. Otacza cię piękno przyrody, potężne w swej mocy. Dwa żywioły, kto was zjednoczy, będzie potęgą na wieki. Dziękuję. No to ja też o nas. Kobiecie i mężczyźni. Ach, czemuż marszczysz brew swą śliczną i ciskasz ognia błyskawice nadobnym oczkiem swym? Jam tu przed tobą jako dziecię niewinien twego oburzenia, bo przecież ona, tamta dziewica, to twego serca przyjaźń wieczna. Zatem rozchmurzę swe gładkie liczko, uśmiechu promień do mnie ślij, gdyż zawracając onej głowę, do ciebiem tęsknił, o tobiem śnił. Gniewu ja twego nie wart, niecny był postępek mój. Ścielę się zatem u stóp twoich, ty syp popiołem, jam jest twój. Po owej burzy twojej gniewnej ślad pozostanie w sercu mym i zapamiętaj, moja miła, ogień miłości też rodzi dym. No, zadymiło nieźle. Proszę Państwa, no to znów szansa. Bardzo łatwy do odgadnięcia cytat, a właściwie fragment. I kto to napisał, brzmi tak. Pierwsza miłość z wiatrem gna, z niepokoju drży. Druga miłość życie zna i z tej pierwszej drwi. A ta trzecia jak tchórz w drzwiach przekręca klucz i walizkę ma spakowaną już. No widzę, że wszyscy Państwo znają. No to kto się odważy szybko powiedzieć kto? Okudżawa, oczywiście. Kto powiedział pierwszy teraz? Tak, bardzo proszę. Nagrodę zaraz wręczę. A teraz słuchamy Andrzeja. Zgapią się, no i co?
każdy o tym wie, że ty też kochasz mnie, więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest. Ja za tę noc chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat. Nie liczę dni, kto szczęście swe śni. Skąd taki gest dzisiaj mam? Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Wirować jak twój cień cały rok. Niech inni idą spać, a my tak, razem w tak, raz nocą odchodzimy w świat. Ja za tę noc chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat. Nie liczę dni, kto szczęście swe śni. Stąd taki gest dzisiaj mam. Przetańczyć z tobą chcę całą noc. I nie opuszczę cię już na krok. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie, więc tak jak chce los, przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest. Proszę Państwa, teraz taki wiersz o kobietach. Gdzie jest piękno, w czym tkwi piękno kobiety? Myślisz o niej, naiwna. Wiesz jednak, że najlepiej doradzi. Mówisz o niej, że słaba. Wiesz, że wszystko udźwignie. Nie ma głowy na karku. Zawsze ją mieć może. Mówisz o niej nieładna, nie maluje się szminką. Niech pozory nie zwodzą, piękno szukaj w jej duszy. Ona zawsze przytuli pokrzywdzoną istotę. Popatrz w jej oczy, to drzwi do jej serca, gdzie ukryta jest miłość do drugiego człowieka. Taka właśnie jest prawdziwa kobieta. Od strony faceta, nie? To też mi się przydało coś, jak to facet patrzy na kobietę. Spoglądam, gdy ty nie patrzysz. I myśl o bliskości. Trętna, miła, słońcem się raczysz, a widok jak z filmu i Bóg stworzył kobietę. Wyrywne zaplatam dłonie, choć magnetyczny czuję must. Nieposłuszne ciało moje nie powstrzymam już. Impuls radosnej natury. Boską kobiecość odsłania, oczy łakome, widokiem już syte, a rozum mój nie, nie, honor zabrania. Spojrzę jeszcze raz w twoje piękne oczy.
a dekolt miłością zdobiony. Może cię to zaskoczy. Wracam do żony. Mój wiersz jest podziękowaniem. Za ścieżki usłane różami, za ciepłe noce na ganku i za twą twarz roześmianą i za świeże kwiaty w dzbanku, za dłonie takie małe, za usta najcieplejsze i za to, że dla ciebie na gitarze grałem. Za moje chwile rozterki i za łezki słone, za drzewa zielone i za świat niebieski. Tobie dziękuję. Było ładnie, że się teraz narażę, bo teraz czas na fraszki. Po liftingu, miła, buzia twoja gładka, a jak przedtem było, tu zmarszczka, tam zakładka. Bo mówię, że się narażę. Troszkę o kuszeniu. Kusiła wieczorem Zuzanna Grzegorza. Chciała go zaciągnąć do swojego łoża. A że Grzegorz głupi, a morom nieskory, od Zuzanny wolał wieczorny niż pory. Spróbuję trochę odrobić terenu. Jesteś taka śliczna, moja droga pani, ale jak się złościsz, minę masz do bani. To znów słynny cytat. Jeszcze jedna. Przepraszam, tak. Jeszcze jedna. Na nogach kozaczki, na głowie kapelusz. Jak nie masz milionów, to lepiej jej nie rusz. No, ostro poszło. To ja dołożę jeszcze znanym cytatem. Kobieta nie powinna być gorsza od anioła. Mężczyzna zaś tylko trochę lepszy od diabła. Kto to powiedział? Jeszcze jest jedna nagroda. Tak, imię Mikołaj. Nie lepszy, tylko piękniejszy. Nie, w oryginale jest mężczyzna zaś tylko trochę lepszy od diabła. Stare powiedzonko, nie aż tak bardzo, ale podpowiem jeszcze rosyjskie. Gogol, tak. No właśnie, aż pasowało powiedzieć, że Gogol. Jasne. Okej. Trudno jest mi tu dopasować się do moich koleżanek aktorek, no ale jak mogę, co mogę, to robię. O. Wybrałam wiersz o kobiecie, Być kobietą, pani Katarzyny Pilch, bo bardzo mnie uderzył. Chciałam kiedyś być kobietą z twoich marzeń. Zapuściłam złoty warkocz, moje oczy przybrały błękitny blask, a skóra ma kolor świeżego mleka. Chciałam być kobietą twoich marzeń. Nie potrafię. Umiem tylko biegać nocą po łące, łapiąc rosę do kieliszka. Umiem tylko tańczyć w deszczu, nie dostrzegając łez. Chcę być kobietą z marzeń. Dziękuję. Tak króciutko o wiośnie. Wiosna biegnie bosą nóżką, tam gdzie stąpnie, kwitnie kwiat. Bardzo nam wypiękniał świat. Wiosno, wiosno, zostań z nami. Odpraw wozy z zaprzęgami. Tu jest przecież twoje miejsce. Tyle piękna w sobie masz. Daj nam siebie, młody czas. Niech zakwitnie miłość ludzi i do życia wszystkich zbudzi. Dziękuję.
jak wiecie, życie składa się nie tylko z nieba, ale i z piekła. I różnie to w życiu bywa. Napisałem kiedyś coś takiego. Zatytułowałem piekło. Czyśćcem się stałaś i piekłem moim po tym, jak parol na mnie zagięłaś. A wszystko miło i tak niewinnie to się zaczęło. A potem czyściec, a potem piekło tam co dnia był. Choć on był Adam i ona Ewa, raju nie znali, bo raczej piekło tam co dnia było. O każde słowo, krok nie do pary wojny toczyli, ciągle zażarte, a tak miłośnie to się zaczęło. A potem piekło tam co dnia było. Nawet gdy już się w końcu rozstali, w głowie zostały zgliszcza, poboje, własne piekło tutaj na ziemi stworzyli sobie oni oboje. Ostatni cytat i ostatnia szansa. Będę podpowiadał. Szukam cię, a gdy cię widzę, udaję, że cię nie widzę. Kocham cię, a gdy cię spotkam, udaję, że cię nie kocham. Zginę przez ciebie. Zanim zginę, krzyknę, że ginę przypadkiem. Po pierwsze Polak. Na imię ma Kazimierz, a raczej miał, bo już nie żyje. Marysia. Okej. Okay. Marysia ma nagrodę. A teraz posłuchamy Andrzeja. Babel zesłał łuk, rozmowy szedł taki cud. Babel zesłał łuk, coś innego przecież mógł. Żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babel zesłał to, Bóg też łopem jest. Świadczy o tym jego gest. Bóg też łopem jest, tak jak swing, blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się za mnie módl. Babel zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babel zesłał Bóg, coś innego przecież mógł. Dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babel zesłał wam. Tak, proszę Państwa, tą piosenką zbliżamy się do końca, ale to nie koniec. To nie ja, to Renata Przemyk. Serdecznie dziękujemy za tą część oficjalną. Mamy jeszcze niespodziankę i rozdałem przed chwilą teksty. Popełniliśmy wspólnie, jako grupa literacka, wspólną piosenkę. Tekst Państwo tutaj macie, więc będzie można tam sobie podglądnąć. Chodzi o to, że w tej niebieskiej części jest taki refrenik, bardzo łatwy do podchwycenia i żebyśmy sobie mogli wspólnie zaświecić. Ja chciałem jeszcze tylko dopowiedzieć, że na tą specjalną okazję nasz kolega Bogusław przygotował jakąś słodką niespodziankę i
można się raczyć tym jak najbardziej. Także państwo się nie rozchodźcie po piosence, możecie się napić herbatki, może jeszcze sprowokujecie do czegoś. Andrzeja zaśpiewa, może wspólnie zaśpiewamy, ale bardzo bym chciał, żeby wybrzmiała ta wspólna piosenka, bośmy się trochę natrudzili. Nie tak łatwo zbiorowo zrobić piosenkę i żeby miała jakiś sens, prawda? Dziękujemy za ciasto. No, a później jeszcze po piosence ten akcent z Dnia Kobiet. Ja, żeby już nie powtarzać się, wszystkim paniom w Wigilię Święta Kobiet bardzo, bardzo serdecznie życzę, żeby miłości nie zabrakło, pieniądze, żeby były w sam raz, no i facet, żeby już nie był taki, za przeproszeniem, uprzykrzony. O, żeby było dobrze, Adaś odpowiada, żeby było niebo bez przerwy. Tak. To i uśmiechajmy się. Maestro, please, śpiewamy. Z każdym rokiem Wenus kusi nas, kusi pięknie nas. Przemijamy, a miłość do czynu się rwie. Zamiast urody drzew widzimy tylko las. Czy to tak trudno powiedzieć, kocham cię? Miłość rośnie, rozkwita, gdy wiosną pada deszcz. Kobiety wietrzem wita, młodzieńczy wiersz. Niech żyją nam panie, panowie do dna. Przy młodym szampanie, niech dusza nam gra. Niech żyją nam panie, panowie do dna. Przy młodym szampanie, niech dusza nam gra. Patrzysz na mnie zdziwionymi oczyma, całą wieczność oś obiecujesz dar. Jam na zawsze twój, a ty moja dziewczyna, kiedy wiosny celebrujesz swój czar. Miłość wiosną rozkwita, sercowy narasta plus. Okazja znakomita, by zaśpiewać już. Niech żyją nam panie, panowie do dna. Przy młodym szampanie, niech w duszach nam gra. Wiosna życia to piękny, beztroski czas. Od wiosny do jesieni, krótko co tu kryć. Razem przeminiemy, zostanie wieczny las. Zaśpiewajmy, bo ze śpiewem łatwiej żyć. Miłość wiosną rozkwita, jesienne serca się rwą. Kompania znakomita, dziś śpiewa pieśń. Niech żyją nam panie, panowie do dna. Przy młodym szampanie, niech dusza nam gra. Niech żyją nam panie, panowie do dna. Przy młodym szampanie, niech dusza nam gra. Nie mówię. Nic nie mówię. Pół minuty na reporteru trzeba zrobić zdjęcie, jakby to zostało. Któraś pani dostała kwiatuszka? Przy
Pani Olgo, przede wszystkim tak oficjalnie chcę bardzo podziękować, bo ciągle tutaj rządzę się w tej naszej bibliotece, a to za sprawą pani Olgi. Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie i no nie, bez przyzwolenia i takiej, no powiedziałbym, takiego dobrego ducha, jaki jest tutaj w bibliotece, no nie można byłoby za wiele zrobić. Bardzo się cieszę, że mamy takie warunki i że możemy się w ten sposób zabawić. Poczęstujcie się Państwo tymi słodyczami Bogusia. Mam nadzieję, że będzie ok. Chyba, że jeszcze koledzy coś mają z proszek, ale jak nie, to... A można jeszcze wierszyk? Jeszcze nie ma. Proszę Państwa, jeszcze jeden wiersz. Już nie oficjalnie. Wiosna. Wiosny czas kwiatami nas budzi. Jako pierwszy z kwiatów największy ma atut przebiśniek. Przynosi nam nadzieję, gdy jeszcze śniegiem wieje. Na piękny, ciepły czas błękitna przylaszczka delikatnie rozchyla swe płatki. Pragnie przewidzieć pogody zagadki. Białe zawilce jaśnieją wśród jesiennych liści. Śnią o ciepłej wiośnie, może sen się ziści. Kolorowe tulipany czarują pełnią swej urody, a wiosna wciąż nas zwodzi wachlarzem swej zmiennej pogody. Brawo. To, drogie panie, ja tak na koniec podsumuję, ile warty jest ten mężczyzna. To jest cytat. Można zgadywać, bo jeszcze mamy tutaj fanty. Kobiety bez towarzystwa mężczyzny więdną. A mężczyźni bez kobiet głupieją. Nie zawsze facet silny, a kobieta słaba. Równie często chłop głupi, jak i głupia baba. Po ślubie. A kiedy rano zajrzałem pod spódnicę, ujrzałem mężatkę, a już nie dziewicę. Moglibyśmy tak długo, ale program został wyczerpany. Myślałem, że nie można za dużo ciągnąć, bo to męczy publikę, ale publika, widzę, dzisiaj się dobrze bawi. Także, czyli trafione jest. Ja chciałam powiedzieć na koniec o mężczyźnie, że mężczyzna jest jak, taki, jaki jest i nie warto przy nim majstrować. I im wcześniej kobieta to zrozumie, tym lepiej dla niej. Ja poproszę panią Magdę, żeby zrobiła zdjęcie tej grupie literacko-muzycznej Uniwersytetu. Myślę, że przedstawienie tej grupy się udało. Wprawdzie mało jest osób z Uniwersytetu, ale pogrozimy im przy pierwszej okazji. Wiceprezes jest z nami, więc... No. No, proszę. Idę po cesteczko, idę po cesteczko.
Dziękuję.